lampu jalan. Bagaimana cara naik LRT? Lakukan pembelian kartu tiket di stasiun LRT.